Welcome to Smart Nation Pro. On this channel, you will learn the English language for beginners. And it will also include fixing phones, computers, cars and more updated information and facts. Please subscribe to our channel. سلام نعخوم زغبركم تخاتاتلتي Smart Nation Pro كمي كنهم أمنا يلومي ناي قوانقوا إنجليزية تمرسنا بزعبا present perfect tense نمهر إذا خا كم أصلتنا إذا حلفوا غينو بزا حلفوا انتاينا simple present tense كومون present continuous tense مالتي alright سلازي present perfect tense كما يمثل التقاعمو مع سينان تقامو كومون ناتو form مالتي كما يمثل كاتلنا كنرينا كومون بإكزامبلز غيرنا animated دغون إكزامبلز صبو غيرنا كنريو سلازو خنا صبو غيرو كردنا بتعامل ما قليلو alright سلازي نقصد اوكي كمزر يدلنا نامنا تابزي بpositive negative indication شوي يبلنا له alright سلازي نناتهم فورم حيزوم له حدا بحدا خا كنريو مينا نامنا تابزي بpositive وين تايبلنا له مجمريا دمت subject اوكي مجمريا subject مت بدحريو has ويدما have زغا depending on the subject مالتي زنتاينا ندلنا have كنت كم تقولنا ات subject تاي خونا له مالتي I you we or they مالتي اوكي انت دا has كوينو خا انت خونا له he she it مالتي بزعبا زي ابدا حلفون قاليسنا ينيرنا مالتي قصيلنا ندحن بي examples غير صوب غير غريكم سلازخونكو صقم بالي بلم just it form try نرايو or نحزو مالتي اوكي سلازي تاينا ندلنا subject مجمريا تبع البيت يمت بدعيو has we have and then past participle مالتي إذا past participle مالت اتي verb 3 مالتي verb 3 نايتي word اوكي نابنت eat verb 1 اوكي ناتو past tense تحلف كأنت يخونالو ate مالتي اوكي ate انت خوينو اتي ناتو سالساي كأنت يخونالو or verb 3 ويدما past participle نبلو دلنا eaten alright eaten سلازي كل جزية a present perfect tense past participle ويدما اتي verb 3 إنا نتك مالتي اوكي صبو ازي ابزن ريد لنا ولا حنتي احترو تقاليه تصحيفو لكم لو خبز حلفون تصحيفو لكم نيره alright ابكن دي has الكا تصحف alright تحترو تخليخا اب صحفت كومو ولا كندمو صخلنا نبعلو ابكن she has to she's done to مالتي اوكي نابنت ابنتايم لنا she's done her homework alright عيو غزا سريحاتيا نبلالنا مالتي بصفع عند حنقصيلنا ريس لزغنا صقم يبلون نقصل ابزي ناي نيجاتيف مش نري ابزي نيجاتيف كا the same كم ناتو مالتي subject علوزي alright subject تبع البيت مالتي هم زغنو بلوت احنا بدحري has or have يمت سلست نيجاتيف كوين دا اترلو not كا ابزي اتو مالتي اوكي تي not دبل ابزي اتو بدحري past participle alright كل جزي اب present perfect past participle اب دحري تي زمت مال سلازي تي not دبل دما امونغو have way has in past participle يا اتو مالتي اوكي نابنت ابزي she has not done her homework alright عيو غزا اي صراحتون نبلالنا مالتي اوكي نغصل question بحطو ملكع مسنريخا انتي subject has or have يقماطل مالتي alright كم نايزيوم the same day يكون مجمريا has ويدما have يمتل بدحريو subject يمتل and then past participle مالتي اوكي سلازي ازي has وي have يلنادينا خنجمر ويس مالت وي has وي have كنجمر ابي مركوس مالتي ابز subject يدو مركوس لك خمس ابز مالتي ابز امتاي مركوس نيورز has we have ابز subject ابز وند سيم مالتي alright انت دا اتي subject شي كوينا ابزي has يلناينا خنجمر مالتي alright انت دا زي اي كوينو گن زي have يلناينا خنجمر alright نامنت has she done her homework ايو غزا صريحه تدو انت دا ب have كوينو خنامنت have I done زغا her دولو انتاي خونو my خوني مالتي my homework alright نامنت they تقوينو have they done their homework alright he تقوينو خ has he done his homework يخون مالتي اوكي زغا بحطو ملكة يخون الله مالتي حجم بار نابتي examples كسقروكمي plus اتي اتقاقمو مالتي اوكي مجمرا قن بتا اتقاقمو نجمر اوكي usage مالت مع سينا present perfect نتقامولو وي ابينا يجزي كنرينا نعم نتابع تابلنا to talk about things which happened in the past and continue to the present alright اب حلف ياغاطيمو اوكي اب حلف ياغاطيمو بحلف زخونه نغري غنخ كساب حجي ابتي present دل خيغزي غن يقصل الله مالت alright بزعبو اختزارب كلخا تقوملو نعم نتابع تابلنا My parents have lived in England
for 20 years, alright? For 20 years. ኣብ ኢንግላንድ ተቐሚጦም ማለት ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ስድራይ 20 ዓመት ገይሮም ኣለዉ ወይ ድማ ተቐሚጦም ኣለዉ ማለት እዩ። ኦኬ ስለዚ እንታይ ኢና ንብል ኣለና እዞም ሰባት እዚኦም ንኣብነት ስድራይ ኣብዚ ደሓን ኣብቲ ፎርም ተሪእና ሕጂ the same ከም ተዓንቶ ይድወልክኹም parents plural ስለ ዝኾነ have ተጠቒምና ብድሕሪ live ኢልካ እዚ past participle ማለት እዩ alright in England for 20 years ስለዚ እዞም ስድራይ ቅድሚ 20 ዓመት እዮም ኣብ ምቕማጥ ጀሚሮም alright ቅድሚ 20 ዓመት ግን ስቲልካ ይቕመጡ ኣለዉ ማለት እዩ alright ስለዚ ስድራኻ እንተዳ ይቕመጡ ኣለዉ ካብ ሕሉፍ ክሳብ ሕጂ እንተዳ ኣለዉ ይቕፅሉ እንተዳ ኣለዉ እንታይ ማለት እዩ present perfect ጌርካ ኢኻ ትገልጾ ማለት እዩ ስለዚ ስድራይ ኣብ ዓዲ እንግሊዝ 10 ዓመት ገይሮም ኣለዉ or ተቐሚጦም ትብል ማለት እዩ ካልኦይቲ ኤግዛምፕል ንርአ ንኣብነት they have known each other since they were children alright ታይና እንደለና known ሕጂ past participle ናይ know ካብ ሕሉፍ ጀሚሩ ናብ present ከይድሎ ማለት እዩ ስለዚ ካብ ቅድም ጀሚሩ ክሳብ ሕጂኻ ይቕፅል ኣሎ okay ንቐፅል ብድሕሪኡ to talk about things which happened in the past but not at specific time right ab fully ጊዜ ግን ኣይኮነን alright fully ሰዓት ኣይጠቅስኒ ኢኻ present perfect ኮይኑ ሰዓት ክንዚ ትማሊ last week last month or ገለ ድኾነ ኣይጠቅስኒ ኢኻ ማለት እዩ okay fully ሰዓት የብሉን alright fully ጊዜ ኣይጠቅስኒ ኢኻ ንኣብነት my mom has gone to work alright ኣዲ ስራሕ ከይዳ معس كيدا أين فلتن مالك أوكي نامنا سمتدا حتيتك أدي خلا دو تيل كان أمنا أدي دا سرح عندي خيدا alright سرح كيدا لا تقول مش أوكي كل مساعد يا خيدا معامش هذا المغلطة ساعات نفولت أنا قريلا مالتي alright جن أنت كيدا سلزم تاي تقول مالتي my mom has gone to work تيل كا present perfect تكمل لخا سلزي جزية أي تتأكسني خا أنت دا جزية تتأكس كينكا 1 hour ago ويدما yesterday ويقالن تيل كان تايما simple past يكون الله اوكي ስለዚ ኣብ present perfect ግን ኣይንጥቀሚና እዚኣ ጽቡቕ ጌሮ ኸብረሃልኩም ትኾይኑ ንኣብነት እንታይና እንደለና this week ተይልና ንኣብነት እዛ ሶምዚ ኣይተወደትን ኦኬ ናዊ ግን ኣብ ሶምዚ ዝገበርኩ activity ንኣብነት ክዛረብ ትኾይነ እንታይ ይብል I've eaten a lot of pizza this week alright ኣብ ሶምዚ ብዙሕ ፒዛ በሊዐ ይብል ኣለኹ ማዓስ በሊዐ ግን ኣይትፈልጥኒ ኢኻ alright ኣይዛረብኒ ማዓስ ከም ዝበልዕኹ ፍሉጥ ኣይኮነን ግን ኣብ ሶምዚ ከም ዝበልዕኹ ጥራይ ይዛረብ ኣለኹ እንተዳ I ate pizza on Monday, Wednesday and Thursday ኢለ ግን እንታይ ይገብር ኣለኹ ማለት እዩ መዓልትታት ይነግር ኣለኹ እዚ ኸኣ ብሲምፕል ፓስት ተጠቒመ ኣለኹ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ትጥቀሚ ዳ እምበር እቲ ኣጋጣሚ ግን ክትገልጾ ከለኻ ንሱ እዩ ሓደ ዓይነት ኣጋጣሚ ግን ብዝተፈላለየ መልክዕ ትገልጾ ኣለኻ ማለት እዩ እንተዳ መዓልትታት ክትጠቅስ ኮይንካ ሲምፕል ፓስት ትጥቀም ከም ንሪኦ ዘለና I ate ትብል እንተዳ فلوت معلتي تكز زي ده لخا كنت هيتول I've eaten رايتول نابنت أبزون كومو نرى نابنت we went to Rome in March and Paris in July alright أب March ناب Rome كيدنا أب July كا ناب Paris كيدنا أبز عمتزم مالتي alright جن انت دا we've gone to Rome and Paris this year إلا جن فلوت أيكون إذا كانتي present perfect مالتي okay ስለዚህ እዛ ዓመት እዚኣ ይተወደትን ኣብዛ ዓመት እዚ ብል ኣለኹ ግን ፍሉይ መዓልቲ ኣይጠቅስኒ ዘለኹ ማለት እዩ ስለዚ እዚ present perfect tense ጌርካ ይገልጾ ኣለኹ ኦኬ ንቐፅል ብድሕሪ ኣብዚ to talk about things we have done many times in the past and continue to do alright እዚ ኸ ኣብ ሕሉፍ ዝገበርናዮ ግን ስቲልካ ንገብሮ ዘለና ማለት እዩ ብዙሕ ግዜ alright ብተደጋጋሚ ዝገበርናዮ and still ግን ንገብሮ ዘለና alright ስለዚ ንኣብነት ኣብዚ She has practiced the piano since she was 6 right ካብ ጓል 6 ዓመት ክላ ጀሚራ ፒያኖ ትጻወት ተለማሚና ኦር ተጻይታ ማለት እዩ ኦኬ ስለዚ እንታይ እንላልና 6 ዓመት ከላ ጀሚራቶ ክሳብ ሕጂኻ ትለማመድ ኣላ ማለት እዩ ኦር ትጻወት ኣላ ግን ትልምምድ ማዕስያ ጀሚራቶ ካብ ጓል 6 ዓመት ከላ ማለት እዩ ስለዚ ኣብዚ ሲንስ ተጠቒምና ኣለና ብዛዕባ እዚኣ ቀፂለ ኣብቲ ኤግዛምፕልስ ምስ ሰንሰንስ ገይረ ከሪዮኩም ፀገም ይብሉ ንቐፅል እንደገና ኣብዚ እንታይ ብለና ኣሎ to talk about an experience which is connected to the present alright እንታይ ቅድሚ ሕጂ ዝተለማመድካዮ ነገር ኦር ደጋጠመካ ነገር ግን ምስቲ ሕጂ ዘለኸ ዝተኣሳሰር እንተኾይኑ ኦኬ ኣብ ሕሉፍ ኣጋጢምካ ኣሎ ግን ምስቲ ናይ ሕጂ ዘለኸ እንታይ ይተኣሳሰር እዩ
اوكي زغا صفح دبل باكزامبلز دحان كريوكم يقصيل صقم يبلون ابز ግን ንኣብነት እንታይ ይብለና ኣሎ alright this is the most beautiful flower I have ever seen ተይልና እንታይ ማለት እዩ ቅድሚ ሕጂ ብዙሕ flowers ርኢሎ ዝሰብ እዚ ኦኬ ስለዚ እታ last ድራያ flower እዛ ሕጂ ድራያ ግን ካብቶም ቅድሚ ሕጂ ዝረአዮም ዕምባባታት or flower እንታይ ታዝበለጸት ኮይና ረኺብዋ ኣሎ ስለዚ እንታይ ካትብል this is the most beautiful flower I have ever seen I have ever seen ይብላል ቅድሚ ሕጂ በቃ ቢወቱ ካብ ዝረአስ እዚኣ ታዝጸበቐት ያ ይብላል alright ብሕጂ ኣይንፈልጥ ወላ እንጽባሒቱ እንኳ ሓድሽ ክርኢ ይኽእል እዩ ንዓውን ዝበለጸት ክብላይ ማለት እዩ እንተዳ ንሳት ጸበቐት ኮይን ረኺብዋ ስለዚ ግን እንታይ ይድብል ደሎ በቃ ኣብ ህይወቱ ቅድሚ ሕጂ ርኢ ነይሩ ስለዚ ትዝራእዮ ምስ ናይ ሕጂ ተሓሓዛሎ ንስኻ እንታይ ብጽባቕ እዩ ማለት እዩ ስለዚ እታ ሕጂ ድርያ ደሎ ፍላወር ካብቲ ቅድሚ ሕጂ ዝራእዮ ብምሉእ እንታይ ኮይና ዝጸበቐት ኮይና ረኺብዋ ማለት እዩ ኦኬ ኤንድ ፕላስ ድማ ኣሎ ማዕስ ትጥቀመሉን ቀጽለ ብኣኒሜትድ ኤግዛምፕልስ የረ ከሪውኩም ንቐጽል ፊልም ክንርኢ ተባሂልና ንበሎ ንኣብነት ማለት እዩ ሕጂ ኣነ እዛ the great film ዶ ንርአያ ይብሎሞ ንስኻ እንታይ ይብለኒ I have already seen it ይብለኒ alright እዚኣ ኸ ይብሎሞ no I have seen it 4 times ይብለኒ ነዚያውን ኦኬ okay እዚኣ ኸ ንርአያ ዶ I have cried too much lately ይብለኒ alright እንታይ ማለት እዩ እዚ ሰብ እዚ ማዕስ ርኢዎ ግን ፍሉጥ ኣይኮነን ኦኬ ኣብዚ እንታይ ኢልና I have already seen it ኢልና ታሓንቲ ሙቪ ታሓንቲ ኸይልዮ no እዚኣ እውን 4 ግዜ ርአያ እዚኣ ሞ ኣብ ኪያትኛ ይብለኒ ግን ማዕስ ይርኢዋ ቅድሚ ዓመታት ክኸውን ክእል 8 ዓመት ዲ 5 ዓመት ዲ 2 ዓመት ግን ፍሉጥ ኣይኮነን ማለት ስለዚ እንታይ እዚ unfinished time ይበሃል ስለዚ እንታይ ንገልጽ ኣለና በpresent perfect tense የርና እቲ ዘጋጠመ ግን ኣኸ ክሳብ ሕጂ ንዓና እንታይ ገብረና ኣሎ ማለት እዩ ይጸልወና ኣሎ ጽልዋ ኣሎ ምክንያቱ እዛ ፊልም እዚኣ ምንት ከይሪኣ እንታይ ይጸልወሎ እቲ ናይ ዝሓለፈ እንታይ ከም ትበክ ተገራቶ ኣይሪኣኒ እንተዳ ቅድሚ ሕጂ ርኢዋ ኮይኑ ሕጂ ኣይሪኣኒ ማለት እዩ ስለዚ ነቲ ሕጂ ደሎ ኩነታት እንታይ ኮኔክት ይኸውን ማለት እዩ ኦኬ ከምቲ ዓንቶ ይዝበልኩም ማለት ስለዚ እቲ past events ወይ እቲ ኣጋጣሚ ናይ ዝሓለፈ ነቲ ሕጂ ደሎ present እንታይ ክገብሮ ይጸልዎ ወይ ድማ የተኣሳሰሪ ማለት እዩ ንኣብነት do you want to get lunch እንታይ ኢለ ምሳሕ ትደልዩ ዶ alright እንታይ ኢለ ንኣብነት no thanks I have already eaten alright ስለዚ እንታይ በሊዐ ትብለንላ ማዕስ በሊዐ ኣይፈልጥን ግን እቲ ምብላዓ ነዚ ናይ ሕጂ ምሳሕ ከይትበልዕ ግን ይጸልዋ ኣሎ ማለት እዩ ኦኬ ምዝ ናይ ሕጂ ደላቶ ይተኣሳሰሩ ምክንያቱ እቲ ዓንቶ ይዝበልዐቶ ሕጂ እንታይ ገበረ ከኣየጥመያን ማለት ሕጂ ጸጊብ ኣላ ከም ጸጊብ ገይሩ ኣሎ ስለዚ ድማ ምሳሕ ኣይትበልዕን ያ ማለት እዩ alright ስለዚ ኮሚና ንብለና እዛጋ እቲ ኢቨንትስ ከምቲ ዓንቶ ይልበልኩም ማለት እቲ ፓስት ነቲ ናይ ሕጂ ይጸልዎ ማለት ወይ ድማ ይተኣሳሰሩ ሕራይ እምበር ኣብ መወዳእታ በዘን ስዕባ ኤግዛምፕል ፕላስ ሳመሪ ጌርና ክንዓጽይና ክንርኢና ማለት እዩ ኦኬ ክርደአና ንሕጂ እዞም ክልተ ኤግዛምፕልስ ኣምጪልኩም ኣለዉ እዞም ክልተ ሰባት ማለት እዩ alright ንኣብነት Douglas was a nominee for vice president in 1872 alright ንምክትል ፕሬዚደንት ተሓጺ ነይሩ ንብል ኣለና Trump has been president since January 2017 okay Douglas wrote 3 books ዛብ ዛዕባ slavery ጽሒፉ ንብሎ alright Trump has written 17 books ዛብ ዛዕባ ሃብቱ ተመክሮ ናይ ሃብቱኻ ጽሒፉ ንብሎ alright Douglas had 2 wives Trump has had 3 wives ስለዚ ኣብዚ ክንሪኦ ጸኒሕና ኤግዛምፕልስ እንታይ ንርዳእ ማለት እዩ ናይ ዶግላስ ብሲምፕል ፓስት ጌርና ኢና ክንገልጾ ጸኒሕና ናይ ትራምፕ ኻ present perfect ማለት እዩ ስለዚ ትፍልሊ እንታይ ይኾን ኣሎ ዶግላስ ብህይወት የለን ኦኬ ሞይቱ alright ስለዚ ናቱ ታይም ፊኒሽድ ኮይኑ ተወዲዩ ናይ ትራምፕ ግን unfinished time ብህይወት ኣሎ ስለዚ እዚ ሰብ ዝናብነት ብሕጂ አንስት ክገብር ይኽእል እዩ ቻንስ ኣሎ that's why ሁሉ ሰብ ብህይወት ደሎ present perfect ጌርና ንገልጾ ዝመተ ሰብ ግን ብሲምፕል ፓስት ጌርና ንገልጾ ኦኬ ናብ ስትራክቸር ወይ እቲ ፎርም ደበልና አንቶይ ማለት እዩ ስኻሪና ነርና ንድግማ ዝኣክልካ ናብነት he has been to space alright ስለዚ ኣብዚያ ሰንተንስ እዚያ he subject ይኾን ኣሎ ብድሕሪኡ has or have ይመጽኢልና ብድሕሪኻ past participle ናብነት been ማለት እዩ ኦኬ ስለዚ ሰዚ ጠፈር ነይሩ ተዳንል ኮይና ማለት እዩ ኦኬ ብድሕሪኡ haven't hasn't ኣብት ቆሚልና I have you have alright we have they have እዚኦም have ይወስዱ እዞም ኣብ ማእኸል ንሪኦም ዘለና ሰለስተ ግን singular ማለት እዩ he she it ግን እንታይ ወስዱ ኢልና has ማለት እዩ alright
ويدما contract جيرنا أحجيرنا خنت قمر تقولنا I've told ماد I've been to space, you've been or we've been to. انت دا he, she, it كوينغن is right وصلوا he's سيخون or it's been, she's been to space مالتي. Alright. أبزي is كيتدانا غورو is أيكونن. Alright. It's alright the present perfect. Alright. بدحريو he has been to space. يا بحطو خن كيراتو خينا أنا أبنو تاين قبر. إتا has نقدميت نمتا. Alright. سلازي إتا has مس subject بوتات راي نغير لهم دحريو حطو تخون. Negative تخين خن تاين قبريلنا. إتا not أمونغو hasn't been تاعتو مالتي. Alright. سلازي ذا be negative. He has not been to space. Up space I couldn't. Alright نورن مالتي. أوي كان حد صراحة تخيننا خان تاين قبريل. He hasn't. Alright. He hasn't been to space. إتا إن مستا إس أتاجينا نتحفا. سلازي he hasn't been to space نبل. امباركز زخبركم تخاطاتلتي سمر نيشن برو نايلوم زنورة مدبنا نستخاطاتلكم يمسل. هانا طريقكم أمدباتنا حقازي مو تصاتفكم أي فلينا ندابلنا. نزي بوچهم أحوات منتخ بوچهمكم مهارلونكا شير مقبار أين حمو. كابلوت أزنا قاعتن مهارتن مدباتنا ونمكتتال سابسكرايب كتقوبرو بخبرن دعدلنا. أبقى تصالي بخال مدب سامراقب سسنايو نعهم.